Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar dawotor guruf, ek lombor guruf, dui lombor guruf, ar uggwá córiyotor guruf, córiyot ke sualun ka hol guruf, ar zedún hóboror guruf asé, bekkúnor mazé zedún báiyain ókkol, maa boinain ókkol asé, bekkúnolla salamot dua. Te ehón de asé añárar Arkanor hóbor, Mondu Busidongor hóbor, Busidongor hóbor eriya beci issá. Ehón beci hálot hóraf. Toi Busidongor mazé Mog bagi ókkol aiyóre beca beci añárar Rohingyar fara ókkol zalai di féler, Rohingya ókkolore guli marer, farattú manúic ókkol neelai di féler, neeli zar giyó, giyé giyó. Beci hóraf hóraf hóbor ókkol fúna zar. Zedún añí gurufór nam dóijji, ar zedún hóboror guruf asé añárar Rohingyar babote, bekkúnore aros. Bekkúne ze zeddúrot asó, eddúror mazé Allattún de asé dua goró, Allattún mago, fañs ottó nomás fori fori, incállah, Allaye honó ekkán hál gorí dibo. Iín bekkún Yunusaid gorédde, Moge gorédde bekkún. Yar agottú goijjé de, iín ódde Arkanor Moge goijjé de. Héttor mazé Bormar gorment militeri loi Arkanor Mog loiyaré uggúa accíl. Fisóttu de Bormar militerir hókumotor manúic rakíyaré de asé, Mog ókkole añáráre de asé 2012 lóti ziín Yunusaid goijjé, fara zalai diyé, maincóre zulúm goijjé, boóut dhílla mamela ókkol, torika ókkol goijjé. Iín bekkún, iín Moge goijjé de, Mogor planning. E Moge iín goijjé de hoóñtte lóti, iín goríbolla añárar uore mamela, tará de asé iín gorédde. Ze ottór mazé Arkanor mazé, Arkan zaga, Arkan hoó de yíanoré nam bodoliyaré, ek haim pine hoiyaré de asé nam bodolilé híyalotí, tará de asé Rohingyaré de asé, ar mottor noiya gorí zulúm goríbolla, Yunusaid goríbolla tará toiyari goijjé. Te Arkan hoó de yían bodoli diyé de hoóñtte, ziín Bormar gorment loi Arkanor Mog, Budist koum, iín loiyaré de asé uggúa accíl de ottór mazé, gom accíl de ottór mazé. Hétolla bóli, aijja de asé 18 tarík, 5 mac 2024. Hétolla báiyain ókkol, añára Rohingyaye zendilla solafira goillé Arkanor mazé, Mog ókkole héndilla no goríbo. Ítarar báfa eddilla, añárar báfa eddilla. Hétolla bóli báiyain ókkol, ehón añára endilla gorí duk fai de kiyólla, añárar siyasot, añárar báfa sinta kafer ókkol loi, bedin ókkol loi beca beci bec kom. Añára de asé cánti zindigi goróiya, larái goróiya no, fosad goróiya no. Iín Mog Borma hoó de, Mog kafer hoó de iín larái goróiya, fosad goróiya, hánna gane maincóre cúndor gorí táke de ítararé fosad gorí, larái gorí. Mani kafer hoó de iín honó decór mazé endilla Yohúdi ókkol, kafer ókkol, honódin musolmanoré tará rahám no goríbo. Musolmanor ducmon ítara. Hétolla añárattúno, musolmanottúno endilla báfa foittó de. Añárar yó honódin, añárattún tó báfa foittó yó foittó yían. Yar agottún Arkanor mazé ekkán boro ekkán Mog haçahaçi hoiyóre nam fuittíl de yad asé né? Íba Mog haçahaçir mazé yó de Mogoré haitté de no, Moge Rohingyaré haitté de de. Mog Borma loi mili, óde Mog Bormaye Rohingyaré zulúm goijjé, Rohingyaré fara zalai diyé, Rohingyaré haitté de. Yá añárattún hé thaim híba lóti, añárattún Arkan stekor mazé, añárattún de asé uggúa Rohingyalla bóli, Rohingyar koumor, Rohingya zatiré basaibólla, bol dibolla bóli uggúa mujahéd, mujahéd báiyain uggúa tonzim de asé toiyari gorí rakón accíl. Duniyar mazé zehón añára Rohingyaré zulúm soribó, hétunor mazé tará de asé sairó dhahottún hár zagar mazé, Arkan stek hoó de yíanor mazé, hár zagar mazé héndilla fuain ókkol táa foittó. Añárar murubbi ókkol, duniyar mazé héndilla ulama ókkol asé, elómdar ókkol, duniyabi elóm foijjé de dhaktor, mastor, injiniyar, héndilla Rohingya koumor bútore beca beci asé. Te añárattún de asé yián gorí rakón accíl. Te zetará añáráttu gorán accíl de yían añára nogoríyaré uitará goijjé. Te añáráttu zetará ham ín goijjé, hítara de asé aijja kessú kessú báin de asé 40 bosór, 45 bosór óiye, héndilla uddá hoóra. Kessú tonzim Rohingyalla buli, Rohingyar ham goríbolla, Rohingyare honó maincé zulum goillé, hítaralla buli tíaibolla, hítarar uzu ham goríbolla hoi goijjé, ham hítara gorí nofaré. Aijja 2012 lóti Rohingyar uore engori zulum solédde. Duniyare insaf der, ICC mazé insaf di, ICJ mazé insaf di, duniyar dece dece kune kune Rohingya ókkole de guzoredde. Añára Rohingyar insaf saibolla buli. Te lasor mazé honó ekkán musolmanor decóttu tíai nofaré. Ekkán dec, Gambiyar dec, eggúa ukil, Gambiyar gobormentottú mocora gorí tará de tíaiye. Rohingyalla buli kes goijjé de, Bormar goborment, zalem goborment, militerilla. Te héçe bútore ehón Arkanor mazé ziín zulum óiye, híin bekkún Bormar goborment militeri loi mili Arkanor Mog ókkole goijjé de. Zedún zulum goijjé, haçasíra goijjé, bekkún Moge goijjé de. Bormar militeri ye fisóttu átiyar loiyaré tíaiye de híin bekkún Mog. Kiyólla héttor mazé Arkanor Mog ókkol Bormar goborment militerir mazé hamot, ar de asé kessú manúic fulicor mazé, ar kessú manúic lawakar mazé, ar kessú manúic cóoror zimmadar ókkol, héndilla boinne de bekkún Arkanor Mog. Hétolla buli aijja añáráre héngori zulum gorí faijjé de, híanolla buli zulum híanor babote kes óiye de ICC, ICJ mazé hían Bormar goborment militeri, terrorist militerilla kes óiye de. Kiyólla militariye bol diyé de hétolla. Beci issá ham goijjé de bekkún Moge goijjé de. Honó Bormar goborment militariye goijjé de no. Goijjé de ki honnán? Bormar gobormentor militarir mazé Mog ókkol samil asé de hétolla. Tarár militarir fucák fiñdi, fulicor fucák fiñdi, Rohingyare zulum goijjé de hétolla gobormentor militarir goborment hítar uore kes óiye de. Ehón tará tará Mog loiyaré Borma loi ziyán larái solér, híyan fuddán e Rohingyar mamela, híyanolla solédde larái Arkanor mazé. Moge Bormar goborment militerire beimani goijjé de hétolla. Añára tarár hotá fúniyaré Rohingyare zulum goijjí, ya Moge de asé ar Bormar goborment loi larái gorér. Ére bout bútore nengaí folosí hoóde bútore asé, tará báñgi hoói no fare dua. Mogor torfóttu no, militerir torfóttu no. Hétolla tará tará larái solér. Ehón Arkanor mazé zedún Moge de asé Bormar militeri loi larái gorí hoto dhila cis ókkol hári loi félaiye, gáñthi loi félaiye, uikká loi, uikká loi félaiye, héndilla eggúa fare niki? Goborment hoóde ibá eggúa tattú zedún átiyar asé, tattú zedún pelin ókkol asé. Goborment loiyaré átiyaror fati, dhahañitor fati, héndilla bagi fati fare né? No fare. Iín uggúa bútore Allah zane, hondilla pelain loiyaré de asé, añárar Arkanor mazé Rohingya ókkolore zulum gorér. Yá ar motto, Mondu, Busidong, Cokto, Fattorkila, agagura mamela ókkol héndilla solér. Ar Rohingya ókkolottún báfa foribó de báiyain ókkol. Añárar ham hoddúr giyé, añára ki gorí faijjí? Aijjó kiyólla añáráre zulum gorí farer? Te Arkanor mazé añárar átiyaror fati asé, mujahid báiyain asé buli hoóra. Zetúna lage ítun tará aái kiyólla no fare? Mamela ki óiye, yiáno zana foittó. Kiyólla? Añárar gom ettefak nái de hétolla. Añárar nojuwan báiyaindóre, mujahid báiyaindóre, eé? Tará de asé decór bútore óiti, Bangladecór kemot óiti, iín ARSA hoi hoi dahái de, ARSA hoi dóri ar gobormentor gosái de. Te gobormentor dóri dóri, zedún ARSAr fuain ókkol dóri ar ziyól mari félaiye, sak gorí mari félaiye, ar Bangladecór kemot, ar Bormar hékule, hítaralla honó ekkán kes nái, honó kanun nái. Rohingya ARSAr fuain dóri mari félai de. Ítara hóraf manúic en hoiyére. Bangladece to Bormar hékule. Ehón duniyar mazé uggúa rastar mazé zodi kutta uggúare gari maijjé de dile híballa kes asé. Zibáye gari maijjé híbare dóribo, híbare kuthot tulibo, kes goríbo. Gunáre diya foille gunáre dibo, ziyól mara foille ziyól maribo. Uggúa bilai zodi honó garir rastar mazé, honó ekkán mazé bazi giyé goi lori sori no duk far. Gobormentor kanunor hókumotor héndilla zimma diyé de, modot goré de afú ókkol aiyére bilai ibare modot goríbo, kuttare modot goríbo, maincóre modot goríbo, bout dhila gorí modot gorí. Uggúa háf Uggúa háf, boro háf uggúa zodi héndilla insán táke de zagar mazé aái góille gai de óite gile, maincé dekí de héndilla háf dóre de manúic ókkol asé. Gobornmentottún. Héndilla maincóre hóbor zanai, aiyóre de háf ibáre dóriyaré mari no félibo. Háf ibáre cúndor gorí dóri loi, ó háf táke de, januar táke de, háiwan táke de, héndilla zaga murar bútore zaiyóre félai di félibo. Mari no féle. Añárattún honó uggúa háf dekíle baijjé mari féli, uggúa hóraf manúic, ibá manúic no sinir, ibá ki manúic, óin hoi dóri addík baijjé mari félir, ta dángori súri mari di félir, dángori zogorai di félir. Honó aga gujja no báfi, uggúa kutta dekíle mari félir, uggúa cíyal dekíle mari félir. Añára Rohingyattu honó kaida kanun nái fánlla. Añára honó decór kanun no buzír fánlla. Añára honódin Arkanor mazé asé, añára dec hókumot goijjé de héndilla manúic nái de. Étolla kanun hoddin añára no buzír. Étolla kanun buzíbolla añárattún bicí húciyar. Añára elóm no foillé, no foillé Allaye de asé añára dhemak diyé. Añára akéri nobir ummot, Allar banda rosulor ummot. Héntu añárattú báfa foribó. Allar nobiye ki hoiyé, Allaye ki hoiyé Kuran hádisor mazé. Iínoré de asé, zetará dini elóm, Kurani elóm, asmani elóm foijjé, háfez Kuran ókkol, ulama ókkol, héndilla duniyabi elóm foijjé de báiyain, hítarar gín hítara zane. Iín de asé añárar koumoré buzái diya foittó. Allaré keéngorí goré, jihad keéngorí goré de. Añára duniyar mazé dawotor ham gorír, bálar uzu dawot diya, burattú ruká gorír. Añára de asé, añárar hásolot endilla kiyólla. Zaré taré kiyólla zogorai dil. Añára Rohingya koum hodibá bicí tobligh jomator ham goré, fañs wokto nomaz foré, zikir fikir goré, bicí nam accíl. Añárar koumor bútore e fitna iín keéngorí aiccé, kiyólla ói faijjé? Kiyólla ói faijjé báiyain ókkol? Añára Rohingyar uore edún zulum kiyólla solodde? Añára Rohingyar uore edún zulum solonor moksód óiye de ki, añára Allar banda rosulor ummot de yián sóiyi, añára namor uore musolman, añára sóiyi musolman no. Añára namor uore musolman, galor uore musolman. Añára sóiyi Allaye de asé, Allar ebadot goittó hoiyé, eklási iman, iman eklasar sáte añára ham ín no gorír. Ziín Allaye mana goijjé hín gorát táki. Honnín? Ek lombóror mazé añára Rohingya zati hoddin ezzon arezzon zulum goré de ére ek lombórot foijjé. Dui lombóror mazé añára Rohingya zati hoddin nizor koumoré nize galali goré de ére dui lombórot foijjé. Tin lombóror mazé añára Rohingya nojuwan ókkol, laf guruf, zenar guruf, héndilla guruf bañdí bañdí zenar guruf, zena gorédde vidiyo ókkol, maiyafuaindór fothó ókkol cúndor cúndor guruf bañdí bañdí héçe tulí, híinoré sai saiyaré zena gorér, hárami ham gorér, Allah nafosón goré de, Allar laánot no foribó né? Tar baade ebbáiyor ebbái hotá bottóri no bonilé mottor social midiyar mazé galali goríbo, galali gorí gorí, ezzonor maaré ezzone galali gorí, ezzonor baforé ezzone galali, héndilla galali gorí. Tar baade añárar báiyaindóttun social midiyar mazé telifón hodún faiyé, WhatsApp guruf bañdí bañdí, añárattún fañs wokto nomás fora foribó de, fozoror nomás, zuhuror nomás, asóror nomás, mogoribor nomás, ecáror nomás, ecáror baade witiror nomás, nofoliya nomás, tahajjud nomás, estegára nomás, salatut tasbih nomás, zedún asé iín añárattún thaimor uore añára iín no forí, no báfiyo. Gom manúic asé, foré de asé, no foré de asé. Te añára zodi Allar ebadot no goillé, Allaye hoiyé de iínoré amol no goillé añára keéngorí cánti faiyum báiyain ókkol? Hétolla añára Arkanor hálotor mazé ar hodún ki, añára Rohingya ókkole Arkanor bútore ar Bangladecór ókkole yó Borma loi, Bangladec loi ek hoda bizara ham ókkol, tablet besa, bing besa, tar baade heroin besa, ziín Kuran hádisor mazé mana, Kuran hádisor mazé mana to mana, duniyar lor mazé uddún mana hín. Hín zodi gorot dóille, dórat óile, zindigi bór ziyól de, noóile fáñci de félai. Endilla heroin besa, tablet besa, gañca, gaza, gaza asé na, ére de gañca buli hoó. Hín besa, zetará sifai goré, hín zodi gorment kanunor dórat óile taráre bicí lamba lamba ziyól mare, kessú kessú tablet ól babote heroin bazi hínoré zodi óile zindigi bór ziyól mare. Héçe hodún dóille, ho kiló dóri faille hondilla ziyól híndilla asé. Hétolla buli ar asé añárar decór mazé añárar kessú kessú maincé de asé Kuran hádisor mazé mana goijjé de cúti foicá, Foicá diyaré thiañ faidé háziriya. Cúti foicá dibou, 1 lak dile 1 lak ma hodún thiañ eto dinor bútore deya foribó. Héndilla. Cúti foicá hín háram. Tar baade ezzonor hók ezzone beimani gorí hái féler, ezzonottú ezzone thiañ udár loiyé, honó habas fonna no goré. Te foicá ibá wafes thaimor girós magilé, aññí tottú hoóñtte foicá loi, tui hoór, tui hoóñtte añáre foicá diyós, ene gobá cácci asé né, habas fonna asé né, tui añáre foicá diyós de hoiyére beimani gorí foicá hái féler. Te arekkán biyá cádir mamela. Honó morotfuainde biyá cádi goillé uggúa maiyafua sailé, morotfuaindor torfóttu añár fuaré de asé habas fonna foraiyí, moloi fonna foraiyí, injiniyar foraiyí, dhaktori fonna foraiyí, duniyabi elóm, Kurani háfes foraiyí en hoiyére, maiyafuar torfóttun añár fuaré tuáñr torfóttun maa baforé hoóde, 50 lak thiañ diya foribó, 100 lak thiañ, góñri diya foribó, motorsáikel diya foribó, tarár góror mazé de asé, uggúa armali diya foribó, tar baade uggúa tucók diya foribó, tará neçibólla, gúmzaibolla. Zedún sompotti lage bekkún maiyafuar torfóttu bóle morotfuaré diya foribó. Morotfua íbaré hossor kini diya foribó, findíbolla zuta diya foribó. Ziín ziín duniyar mazé Allar hókum Rosúlor torikar bútore Allaye mana goijjé híin añára Ruáingar bútore goré. Te añára hói fari de ki, morotfuainde honó uggúa maiyafuaindóre biya goillé morotfuaindóttu cúna cándi diya foré. Yá hoós suós zedún maiyafuattú laibó edún cónzuk ókkol bekkún morotfuattú diya foré. Yá morotfuaye no diyaré maiyafuattú mager. Tóile añárar maiyafuain ókkol hóraf ói zargói de kiyólla? Morotfuaindór uottú hotá hoó de kiyólla? Óto morotfua íba gandú. Héite de añáre biya goijjé de no, aññí taré biya goijjé de, aññí foicá diyaré taré kini loiyí de. Héen tóile añár hotá boi fúna foribó de morotfua íbattú. Tar hotá añáttu fúna no forer. Aññí morotfua de, héite morotfua no, héite miyailla. Héite zodi morotfua óito buli, te biya goijjé de maiyafua íbaré cúna diyaré dui thikol, tin thikol, hoós suós zetúr cúna cándi kanun motin diya foribó, tattú no diya foitto. Yá héite añár foicá loi ar añáre cúna kini diyé, añár foicá loi añáre hoor kini diyé, añár foicá loi añáttun neçibólla geddin kina foijjé, sufa kina foijjé, te añár foicá loi añáttu hoor eribólla armali kina foijjé, añár foicá loi aññí hítare de asé hoor findíbolla, zuta findíbolla kini diya foijjé, taré góñri diya foijjé, motorsáikel, ín bekkún maiyafuaindór foicá loi aré diyé de. Héen tóile héite miyailla, héite miyailla hain goríbo de. Aññí de morotfua, aññí maiyafua óile aññí morotfuar zagar mazé ehón. Héen tóile ítar hotá añáttu fúna no forer, añár hotá ítattú fúna foribó de. Héen zeén hoibó, morotfuattú guccá gorí dúm dám maitto saibó maiyafuaré. Maiyafuain hodin norom manúic. Marilé fiçá háile te ela gór bari báñgi zagói. Hé? Tui añár zerfuaré maijjot goillá hoi, maa baf bái zerfuaré loi zagói. Zerfuattú ziín ziín loiyé híin wafes loi zagói. Hé, tóile Islamor kanun motin óilo niya. Te tóile híin Allar bola ókkol, mosiyot ókkol añárar uore aiccé de. Aijja 60, 70, 80 bosór agottú lóti añára ham ín gorí aiyír to. Arkanor mazé bout dhilla dahá za, manúic uggúa moille bóle fatiya gora bóle, 7 dina fatiya bóle, 40 dina fatiya bóle, ar motto hodún hondila hondila ín fatiya ókkol goré. Ín horé asé de fatiya ín, maincóttu háibolla nái. Ere manúic uggúa moijjé buli ere íto moijjé de íballa fatiya gorí gorí manúicoré aró gorib banai féle. Hé? Fatiya gorí ere uitaré hána habón, uitaré hána habón, uitaré dhahái, uitaré ín kiyólla gorá foredde. Allaye bóle héndilla goittó hoiyé de honó Kuran hádisor mazé asé niya? Hé? Manúic uggúa bola zuri héndilla no faredde yíanoré gorá foredde de íbaré zulum ói zargói no ni? Ín mamela kiyólla óiye de? Ín kiyólla óiye de añárar koumoré? Luçi finá banaibó, fatiya goré de luçi finá, guru gusso, kurar gusso, sóolor gusso, banai aré de asé maincóre dhahai dhahai hábon. Hodún mehénnot, hodún duk gorí gorá foré. Taráttun de asé foicá no tákile maincóttu udár gorí, cúti foicá loi aré, foicá de ítararé zai, añáre túra cúti foicá do, 1 lak thiañ, 2 lak thiañ, aññí tuáñre ar motto eto dinor bútore fúñzi felaiyum hoi. Cúti foicá diya loi aré, Allaye mana goijjé de ham ín no goríbolla, añára maincóttu thaimoré ín cúti foicá loi aré de asé fatiya gorá foré. Uçíyo háram, eçíyo ejazot nái, fatiya hoó de íba, Allaye de asé, héndilla fatiya gorá foribó hoi bola zuri no hoó. Allaye aásan torika di dahái diyé dé. Te añára ki gorír báiyain ókkol? Añára gorídde ham ín sóiyi ónne? Hé, añára Rohingya zati ókkol báiyain ókkol. Aijjó thaim asé, Allaye añáráre bout manúic zinda raikké, zinda raikké dé óite gile sóiyi torikar mazé zo. Sóiyi Islami kanun mozin solo. Allar hókum Rosulor torikar bútore solile incáallah sóiyi torika loiyaré, hé, Allaye añáráre asan gorí dibo. Allah añárar fúañti asé. Allaye saái táikke dé ki, hoóñtte añára firi aiccúm, hoóñtte añárar dil bála óibo, hoóñtte uggúa báiyore modot gorí faijjúm, hoóñtte báiye uggúare dase asan gorí faijjúm, hoóñtte báiyore ekram gorí faijjúm, ze honó uggúa maincóre modot gorí faijjúm. Añárar dilor bútore yián nái de tolla, aijja añára engorí duk faidde. Toblig jomaat mazé zaiyaré cíkadde honó báiyaindóre, e mana hoór néki? Nizor fáidalla hoódde, nizor fáidalla hoódde añára nogorídde tolla, añára fáida yián tuwai nofaidde. Ere zedúkkun ulama ókkole dinor hotá, solomboror hotá, iman yakinor hotá, Kuran hádisor hotá, fañs ottó nomásor hotá, mori gele goi, tar bade koboror mazé azabor hotá, jonnotor hotá, jahannamor hotá, jonnotor mazé zetará zaibo ítarare Allaye ki niyamot ókkol dibo de inor hotá, ar jahannamot gile hondilla toziya ókkol faibo de, Allaye keéngorí sáñza ókkol dibo de inor hotá, hé? Allaye de asé Kuran de hádisor mazé zedún Allaye dittú diya foijjé Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor átor mazé foóñsai dibolla redi ói giyé goi. Tar bade Allaye de asé Allar nobire duniyattú tuli loi giyé goi. Óine báiyain ókkol, añára edún zani bade Islam dormo, añára dini Islam hoóde yiánottú aró cúndoijja dormo ar honó dormo nái. Allah ek bái, la ilaha illallah. Añára zani fúni bade ki gorír báiyain ókkol? Báiyain ókkol, añára Rohingya tonzim hoóde ibá, zibá 40 bosóror uore tonzim goijjé, itará ki goijjé de? Itará ki gorédde ehón? Sármottú ki gorí zaibou de? Aijja itará Rohingyare sámalibolla, Rohingyar zulumore bordac, Rohingyare de zulum goille tarálloi mukabela goríbolla ham goijjé de báiyain ókkol. Iín hoçé giyé goi? Aijja hítara be Rohingyare marer, Rohingyare haçer dórer. Iín ki mamela? Hoóñtte ettefak ói faijjum de añára, hoóñtte uggúa ói faijjum de añára. Báiyain ókkol, killi lamba ói zargói niya, ar no hoiyum. Hotá hoilé hoi hoi táito mone hoó. Hoi diya namaz zeddúr hoi eddúr cúkuriya, alhamdulillah. Honó kessú hotá mazé golti óile maf gorí diba. Mor torfóttun beggúnore maf, báiyain ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.